Taneko'ẽ porãite, ohai David Galeano Olivera. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ, yvytu piro'ypytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory, ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã ndaipóri mbojojaha, ha emañávo yvate yvága remomorãvo, eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe. Ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike emomaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívango naiporãi nde rekove ombopohýita, upévareke akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi, ha oimérõ kuehe py'arasy ndaho'i, epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva, embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára, ha taneko'ẽ porãite.